nej nyiam li no, kom kuv tso txhua zaj video nej yog tus xub pom ntej na, ua tsaug ntau. Ntau ntau xwb na no. Muaj ntsis laus zog tab sis noj tau thiab na. Kab kab kab. Nceb no mas ntxim qab kawg na. Mos kawg li na. Nceb na. Ntxim qab tiag na. Cov no mas haj yam mos na. Tshooj saum toj no mos tiag tiag na. Cov no, cov no na, cov no mas qab kawg nkaus na. Ib chim kuv coj mus ua ntsis kua thiab tauj dub thiab mas, no mas cuag qaib xwb, cuag nplaig qaib li xwb na. Cov no tas na, de cov nram no na. Tus nceb pob ntseg ne. Nceb pob ntseg na. Mos tas tas li na. Pob ntseg zoo nkaus li pob ntseg na, tab sis kuv tsis noj, kuv tsis nyiam noj. Cov koj muaj ntsis no ntau ces tej tug thiaj xis xwb, kuv tsis tshua xis, kuv xis heev yog cov no na. Kuv de dua ib co nram no na. Loj thiab, qaib paug xwb na. Qaib mos tsis mos. Mus qab tiag tiag li na. Ua tas. Tam sim no tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv sawv daws na, hnub no wb tuaj yos qij tsuas no tiam sis yos tsis laib li na. Pob tsuas zoo no xwb rhiab tag nrho li. Tsis tau luag nce tej pob tsuas no li. Nqe qhov no puag hauv, rhiab muaj tiag tiag li na. Hauv na, zoo no xwb wb yuav mus ntawm no, lub qab zeb dub nciab no puag nrad tab sis nqe qhov no puag hauv. Qe, qe mos. Ua zoo na, ua zoo os, mas mam xwb na. Yog ib sab tes thaij ib sab tes mus mas mus tsis tau na. Mas mam na. Pob tw ntev ntev xwb lauj. Theem tas theem nyuaj zog na. Qhov no mas yeej tsis yooj yim tsoom phooj ywg. Ploj ntais puag tod tej zaum tau. Txoj kev mas nyuaj tsis nyuaj pob tsag zeb no xwb na, tiam sis tsis mus ces yeej tsis muaj kev mus li na. Rhiab tiag tiag li os. Kuv nqis puag saud los na, ib tsoom phooj ywg na. Rhiab tiag tiag na. Ces ze mus rau nram no na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Li no xwb kev phom sij rau hwv ces kuv yuav tsis thaij lawm na. Tej no muaj nas muaj noog thiab, muaj nraj muaj yij, muaj ho huam thiab, muaj nam hooj twm na.